Нэһилиэнньэлээх пууннары тупсарыы кыһалҕа уонна инники кэскил. Бу тула бүгүн Дьокуускайга төгүрүк остуолга кэпсэттилэр. Санатар буоллахха, муниципальнай тэриллиилэри куонкуруска олоҕуран өйүүр 405 миллион солкуобай көрүллүбүтэ. Бүгүҥҥү күн туругунан куонкуруска кыттарга сайаапкалары хомуйуу түмүктэннэ, барыта 290 сайаапка киирбит. Итинтэн 100 муниципальнай тэриллии талыллан, кинилэргэ 4,5 миллион солкуобай бэриллиэҕэ. Оттон нэһилиэги тупсарарга туһуламмыт харчыны баһылыктар атын үлэҕэ ыытар түбэлтэлэрэ бэлиэтэнэр, онон төгүрүк остуол кыттыылаахтара иһитиннэрэр, быһаарар үлэни күүһүрдэргэ эттилэр. Хорохтор холобура олох били олорор дьиэ уһаайбатын эҥин тупсарыыга ыытар курдук ханыыллар. Холобур, туох баар нэһилиэк олохтоохторун тиэргэннэрин, уһаайбатын, олбуорун эҥин биир тэҥник оҥорорго дьулуһуу баар. Ону били чааһынай хаһаайыстыбаҕа барыһыахтаах буолла бюджет харчыта. Ону итими итинэми чуолкайдаан арааран өйдүүр наадатын сыалыттан биһи бу быһаарар үлэҕэ бу анаан ыыттыбыт.